إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه، المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Махтау болсун Аллахха субханаху уа тагъала, бизни муслиманлыла этиб джаратхан. Бизге ислам динни ашхылыгъын, нигъматын кёргюзтюб, ла иляха иллаллах, Мухаммадур Расулуллах деб, бир Аллахха таянабыз, бир Аллахха къуллукъ этебиз. Аллаху Тагъала бизге саулугъубузну, кёзлерибиз, къулакъларыбыз, аякълыгъыбыз аманатха берген этгенди. Аманатды хар адамны къолунда саулугъу. Джашауда болгъан затлада Аллах субханаху уа тагъала айтады сыйлы китабында: «ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع», — деб. Сыналмай къаллыкъ тюлсюз, дейди, сиз, Аллах субханаху уа тагъала. Ол сынамакъладан къоркъуу болады, рысхыда болады, саулукъда болады, аурууда болады. Сыналмай къаллыкъ тюлсюз, дейди. «الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور». Олду, дей Аллаху Тагъала, ёлюмню да, джанны да, ёлюмню да джаратханды. Сизни сынарча, къайсыгъыз этериксиз ашхы ишле, къайсыгъыз боллукъсуз сабырлыла деб. Дунияда болгъан затладан, келген сынамакъладан бир сынамакъ ол ауруулалла. Бюгюн айтырыбыз аурууланы юсюнденди. Аллаху Тагъала джаратхан этгенди аурууну. Сайламайды адам: «Мен ауруюм, мен аурумайым, меннге ауруу келсин, меннге ауруу келмесин», — деб. Барды аны себеблери, барды аны себеблери. Аллахны келечиси хадислеринде айтханды, «Ауругъан адамны сау адамланы ичинде тутмагъыз», — дегенди. Ауругъан джер болса, ол кючлю тагъун дегенча, эмина дегенча, ауругъан зат болса, алайгъа бармагъыз дегенди, алайда болгъан андан чыкъмагъыз дегенди. Ол себеблерин алырча. Алай ауруу келиб тийсе, адам ауруса, халы эки тюрлю болады. Аллахны келечиси айтханды, халы эки тюрлю болады. Не да ол Аллах берген сынамакъгъа сабырлыкъ этиб, аны Аллахха шукур этиб, Аллахха зикир этиб, тарыкъмагъанлай, джыламагъанлай, ол аурууну аллыкъды, ётдюрлюкдю. Ол анга ол сагъатда боллукъду саугъача. Аллаху Тагъала этген гюнахларын кечген этерикди. Даражасын кёлтюрген этерикди. Адамны нафсын тазалагъан этерикди. Адамны уллу кёллюлюгюн болады, башха затын болады. Адам ауруб, инджилиб, дарман табмай башласа, Аллахха къайтхан этеди. Айырыб, адамны сабийи ауруса, ол адамны бир кесек сагъайтхан этеди. Дарман табмай башласа, андан да бек сагъайтады. Аллаху Тагъала берген этеди, сынаргъа излей кесини къулун. Ол къул не да Аллахха таяныб, сабырлыкъ этиб аллыкъды, ол анга саугъады, ол анга тазаламакълыкъды. Не да ол адам чабарыкъды ёрге бла энгишге, тарыгъырыкъды, джыларыкъды, къайдан да келди, нек келди дерикди, башларыкъды излеб харам дарманла. Ангылаймысыз? Бир тёрт кере, не беш кере сорулгъан болурма, ма сабий ауругъанды, алай болгъанды, былай болгъанды. Эшек сютню ичерге боллукъмуду? Аракъыдан этилген бир дарман, сийдикден этилген бир дарман. Да Аллах сеннге, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтхан этгенди. Аллаху Тагъала, дейди, «ما أنزل داء», иймегенди бир деб бир аурууну, «إلا أنزل له شفاء», анга дарманны иймегенлей. Бир ауруу джокъду дунияны башында, аны шифасы, аны дарманы болмагъан. Биз не аны билебиз дарманын, не билмейбиз дарманын. Ну, бизни аны дарманын билмегенибиз бизге бермейди эркинлик, харам затха чабышып, харам зат бла кесибизни сау этерге кюрешген. Аллахны келечиси айтады, джокъду сизге шифа, дейди, харам затда. аракъыдан сен дарман этиб сау боллукъ тюлсе, немени, эшекни сютю харамды, наджасды. Бизни мазгъабда, Абу Ханифаны мазгъабында наджас гъализа дейле, хылымлы наджасды. Эшекни сютю да, сийдиги да бирчады бизни мазгъабда. Хо, коклюшдан ауруйла, бир затдан ауруйла, бир зат болады деб, сабийине къыйналыб, харамгъа кирирге керек тюлдю. Сен ол харам затда бюгюн ол ауругъан затны сау этди десенг да, уаллахи, ол аны сау этмейди. Бир джылдан, эки джылдан сен эшекни да, сютню да унутуб бошагъандан сора, аны башха джери аурурукъду. Неге ауругъанын да биллик тюлсе, неден ол ауруу келгенин да ангыларыкъ тюлсе. Не почкасы, не печени, не бир башха джери, бир заты аны къыяу тутмай къоярыкъ тюлдю ол. Нек? Потому что наджасды. Наджас не ючюннге харам болгъанды? Аллаху Тааланы сизге зараны бар, сизге аурутхан этерикди деб харам этген. Сен да ол харамны аласа да, адамны аурутурукъ, адамгъа заран этерик, андан дарман этеме дейсе. Аллахха ийнанмагъанла, Аллахдан кери болгъанла кюрешелле ол зат бла. Бир виноладан, бир затладан, бир зат этсенг деб, кеси кеслерин алдаб. Немени, да джерни, кёкню иеси Аллах эсе, адамны джаратхан Аллах эсе, адамгъа саулукъ берген Аллах эсе, Аллах иги билмейми сеннге? Къуранда джазылыб турады. Балда сизге барды шифа деб. Кесинги сакълагъан этесе, билмей эсенг, соргъан этесе, эй, динде аурууладан не дарманла келе болурла деб. Билген муслиман дохтурлагъа баргъан этесе. Ну, эркинлик бермейди, уаллахи, сеннге чабыб барыб харамгъа кирирге. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтхан этеди хадисинде: «إذا مرض العبد», бери къарагъыз, субханаллах. Мени къулум ауруса, дейди Аллаху Тагъала, неда джолоучу болса, дейди. Хакъ керти болуб, дейди, Аллаху Тагъала мёлеклеге буйрукъ береди, дейди. Ол адамгъа сау заманында къалай къуллукъ этиб, къалай сууаблы этиб тургъан эсе, ма ол ишлени джазыб турсун деб. Ауруб тураса, джатыб тураса, сау заманынгда ма Аллахха ийнаныб, не зат зикир, не зат къуллукъ, тахаджуд, садакъа, не этиб тургъан эсенг, адамлагъа хайыр келтириб, как будто сен аланы этиб тургъанча ма алай джазгъан этеди Аллаху Тагъала. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам башха хадисинде айтхан: «ما يصيب المسلم من نصب أو وصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى شكوى يشاكيها إلا كفر الله بها من خطاياها», деб. Хакъ керти болуб, муслиман адамны, дейди, Аллаху Тагъала не арыса, дейди, не ауруса, дейди, неда бир затха къыйналса, дейди, мудах болса, дейди, мудах болса, субханаллах. Даже, дейди, чыгъанакъ, субханаллах, бир чыгъанакъ келиб бармагъына кирсе да, дейди, ол анга сабырлыкъ этсе, Аллаху Тагъала ма ол зат бла, дейди, аны этген гюнахларын кечер, дейди. Аллахха ийнаннган адам, джюреги Аллах бла байланыб тургъан адам, ол келген аурууну сабырлыкъ этиб, Аллах кеси биледи, Аллахха таяннган этеме деб, Аллахдан саугъаны алгъанча алыргъа керекди. Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам башха хадисине къарагъыз. «نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس», дейди Аллахны келечиси. Эки уллу нигъмат барды, дейди Аллахны келечиси. Адамланы кёбюсю ол затха эс бёлмей туралла, дейди. «الصحة والعافية. الصحة والفراغ». Биринчиси саулукъду. Адам саулукъну багъасын да бермейди, багъасын да ангыламайды ауругъунчуннга дери. Ауруду, джатды, ол сагъатда ангылайды багъасын, ол сагъатда шукур этеди Аллахха. Сабийи сауду, чабышыб, ойнаб айланады, кет ары къатымдан деб къычыргъан болмаса, ол сагъыш эте билмейди. А ненча сабий бар джюрюмеген, а ненча сабий бар алай кюлелмеген. Ол Аллах берген нигъматны только ма аллай бир зат келсе ангылайбыз биз. Алайды халыбыз, саулугъубузну ангылай билмейбиз ауруу келгинчиннге дери. Заманыбыз бош болгъанын, бошлукъну, заманны бошлугъун ангылай билмейбиз. Бир инджилген, бир къыйынлыкъ, бир зат келиб, бизни болгъан заманыбызны ары алгъынчыннга дери. Шукур этелмейбиз, субханаллах. Файгъамбар, Аллахны келечиси айтхан: «عجبا لأمر المؤمن», деген. Сейирди, хакъ керти болуб, сейирди муъмин адамны халы. «إن أمره كله خير». Болгъан затында да хайыр барды, дейди. Ма не зат болса да муъмин адамгъа болгъан затында да хайыр барды, дейди. «وليس ذلك إلا للمؤمن». И ол зат къуру муъмин адамгъады, дейди. Ма не зат болсанг да, сокъуранма, анда сеннге хайыр барды, дейди Аллахны келечиси. Сабырлыкъ этсе, сабырлыкъ этсе, сууабын алыр, ол сабырлыкъны ызындан фатх келир, ачыкъ болур, дейди, иши тынч болуп кетер, дейди. Аны магъанасы аятда барды, билемисиз? «فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا». Хакъ керти болуп, ауурлукъну ызындан тынчлыкъ келеди. Аллаху Тагъала энтда бир кере къайтарады. Ауурлукъну ызындан тынчлыкъ келеди, дейди. Мудах болма, Аллахха сырт бурма, Аллахха таян. Алхамдулиллах де. Башха хадисинде айтады Аллахны келечиси: «لكل داء دواء». Хакъ керти болуп, хар аурууну дарманы барды, дейди. Хар аурууну дарманы барды, «إلا داء واحدا», джангыз бир ауруудан къалгъан. Барыбыз да билебиз ол аурууну не болгъанын. Ёлюм. Ёлюм келсе, андан дарман джокъду. Аллаху Тагъала ол аурууну себеби бла адамгъа ёлюмню джазгъан эсе, андан дарман джокъду. Аллах берди заман, 10 джыл, 20 джыл, 30 джыл берди ол заманны. Аджалы джетдими, джокъду анга дарман. Температурамы болады, башха аурууму болады. Ол ауруу себепди. Аджал джетгенде Аллах адамны кесин алгъан этеди. Сынамакъ бошалды дунияда. Сорулгъан этериксе, уаллахи, сорулгъан этериксе, намазынг, оразанг, закятынг, хаджилигинг, неге ауругъан эдинг деп соруллукъ тюлсе. Къалай ауругъа тюл? Ишлегенме, Аллахны сагъынама, Аллахха таянама, Аллахха байланама. И сиз кёрлюксюз, уаллахи, эм Аллахха байланмагъан джюрекле кирелле харамлагъа ауруу келгенлей. Танымайла да Аллахны, танымайла, кенгде туралла, сырт буруп туралла. Сора ауруу келгенлей чабышалла, билгичле, аракъыла, наджасла, бир. Бир кере Сахих Муслимде келеди. Бу хадисге бир къарагъыз, субханаллах. Сахих Муслимде келеди. Кюнлени биринде сахабаланы бири, бир эр кишилени бири келип Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва саллам соргъан этеди. Эй Аллахны келечиси, уаллахи, Муслимде келеди хадис. Эй Аллахны келечиси, аракъы этерик эм, дейди. Файгъамбар алейхиссалату вассалам, харамды, этме, дейди. «إنما أصنعها للدواء», дейди. Эй Аллахны келечиси, дарманнга деп этеем муну, дейди. Къошуп, бир зат этип, дарман этерге, дейди. «إنه ليس بدواء، ولكنه داء», дейди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Хакъ керти болуп, бу дарман тюлдю, мунда дарман джокъду. «لكنه داء», дейди. Да десе, ядды, дейди, бу отравады, дейди, бу былайымы уа сау этди деп сагъыш этгенликге сен, уаллахи, башха джеринге заран саллыкъды. Хадисде 1400 джылны мындан алгъа бу аракъыдан дарман этип тургъанла, оказывается. Файгъамбаргъа келип соргъан этгенле. Харамды, джокъду анда дарман дегенди. Саллаллаху алейхи ва саллам. Башха хадисинде айтады: «نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الدواء بالخبيث». Аллахны келечиси, дейди, харам этгенди хабис зат бла, наджас зат бла дарман этип, аны бла саулукъ, аны бла дарман излеген. «استغفروا ربكم إنه كان غفارا». Аллаху Тагъаладан кечмеклик тилейик. أستغفر الله، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Саулугъубуз аманатды къолубузда. Ауруу келсе, тарыкъмайбыз, къайдан келди, нек келди, къалай келди деп сормайбыз. Алай а динибиз, ислам дин бизге ауруу келгинчинге дери буюргъан этгенди, буйрукъ берген этгенди Аллахны келечиси, биз саулугъубузгъа сакъ болур ючюн, биз саулугъубузгъа къарар ючюн. Бир кере кюнлени биринде Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, бир адамны кёре барад. Сахабаладан бир сахабаны кёре барад. Кёре барад да айтхан этед, кёрген этед ол адамны бир да къарыусуз, бир да хылымлы ауруу бла ауруб тургъанын. Сора англайды да Аллахны келечиси, айтхан этеди: «هل كنت تدعو بشيء؟» Сен тилегенмиенг ауруудан кесинге? Джукъ, дейди. Адам билимсизлиги, Аллахдан къоркъгъанды, билимсизлиги не затха тебергенди адамны. Я Аллахым, дунияда азабланнгандан эсе, дунияда бир къыйынлыкъ келгенден эсе, ахыратда азабланнгандан эсе, ахыратда бир къыйынлыкъ келгенден эсе, не зат беририк эсенг да меннге дунияда бир бер, дуниядан таза чыгъарча деб, аллай дуа этгенди. Кесине аурууланы, азабланы тилеген этгенди, ахыратда азабланмазча. Хо, Аллахны келечиси, дейди, мен тилегенем, дейди, я Аллах, мени азабларыкъ эсенг, дунияда азабла да бир къой, ахыратха джукъ къоймайын, дунияда бир чегейим болгъан аурууну, затын деб, ол халда тилегенем дегенде, Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, «Субханаллах», деди. «لا تطيقه», сен кёлтюреллик тюлсе аны, не затны тилегенсе сен, дейди. «ولا تستطيعه», амалынг да джокъ эди, дейди, сен ол затны кёлтюрюрге. «أفلا قلت», дейди. Сора сен нек тилемей эдинг Аллахдан, дейди. «اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار», деб. Башха хадисинде айтханды: «اسألوا الله العافية», деб, Аллахдан саулукъ тилегиз, дейди. Аллаху Тааладан рахатлыкъ тиле, дейди. Сора Аллахны келечиси ол адамгъа тилек тилеб, ол адамны азаблана тургъанын кетерген этген, саллаллаху алейхи ва саллам. Тилеб турабыз Аллахдан хаман саулукъну, эсенликни, кесибизге да, къартларыбызгъа да, сабийлерибизге да. Тилемейбиз не аурууланы, не къыйынлыкъланы. Къуру ашхылыкъны тилейбиз, къуру игиликни тилейбиз. Амма ауруу келсе, Аллахха кяфырлыкъ этмейбиз. Ауруула, тынч ауруула да барла, къыйын ауруула да барла. Дунияда адамла энтда биз муну дарманын тапмайбыз дегенле да барла. Уаллахи, Аллахха сабырлыкъ этебиз. Аллах бла байланабыз да, Аллахдан тилек тилейбиз. Джокъду эркинлик Аллахха ийнаннган адам харам затда кесине дарман излерге. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Эки къарнашыбыз ауруб, больницада, реанимацияда тургъанла, Долайланы Маратны уланы Расул, Токъланы Мухаммадны уланы Борис, Аллах Субханаху уа Тагъала алагъа саулукъ, эсенлик берсин. Тургъан къыйынлыкъларындан, ол аурууларындан излечение бериб, саулукъ, эсенлик бериб, ахлуларына къайтыб, Аллахны рахматын табыб, сау-эсен, ёмюр узакъ джашарча Аллах Субханаху уа Тагъала ол насыб берсин. اللهم اشفيهما، اللهم اشفيهما، اللهم اشفيهما. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. أقول قولي هذا لي ولكم وأستغفر الله إنه هو التواب الرحيم. وأنت أخي في الله، أقم الصلاة.